Nkaneto yokoza ndi kafukufuku wa Ndege amene anapha malemu a South Chilima komanso anthu ena 80 pa 10 Juni chaka chimene cha 2024 ikuoneka kuti ku parliament inatentha kwambiri pamene a Speaker of Parliament a Samia Suleiman anabwera kuzafotokozera mndandanda wa aphungu a nyumba ya malamulo amene akuyenera kukhala mu komiti imene ichite kafukufuku okhuzana ndi ngozi ya ndege imeneyi. Pambuyo mu a chipani cha Malawi Congress Party anachitapo kafukufuku amene maulendo okwana awiri komano samukota imaoneka zoti sikhutira ndi kafukufuku amene anapangisa zonena kuti ulamuliro ulipo padakali panopa wa DPP upangisenso kuti kukhalenso Commission of Inquiry yatsopano. Tioneko zimene anayankhula Samia Suleiman kenako tipiteni nkhaniyi. Any MP, PP, Honorable Ishmael Rizik Nkumba, MP, UDF, Honorable Noel Nkubwi, MP, Independent, Honorable Bengo Moses, Independent, and Honorable Walter Nyamilandu, MP, Independent. Honourable members, I wish to inform you that since this committee is being constituted based on the terms of references which I already communicated in this House, I have requested the leadership of the Malawi Congress Party to nominate a new member to replace the one of their members on the list. The committee will be served by a secretariat to be appointed by the Clerk of Parliament. The Secretariat will make arrangements for the ad hoc committee to meet as soon as possible to elect its chairperson. As I earlier guided, the committee will be expected to complete its work within 90 days from the date of their first meeting and report back to this August House during the next meeting of Parliament, planned to be held in August 2026. Chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula Samia Suleiman pamene achulapo mndandanda wa aphungu a nyumba ya malamulo amene akuyenera kukhala mu komiti imeneyi, pamene potonde kuti a chipani cha Democratic Progressive Party pali aphungu okwana 4, ku MCP kumene kukhala aphungu okwana 3, ku VP ndekuti mmodzi omwe ndi Noah Chimpeni, komanso ku UDF mmodzi omwe ndi Ishmael Nkumba, ku UTM ndekuti kwabwera a Felix Njawala. Aphungu a Independent ndekuti ayikidwapo 3 omwe ndi Walter Nyamilandu, Noel Nkubwi komanso adresi Moses Mbengo. Komano paja ku MCP aphungu a nyumba ya malamulo amene akukhala 3, komano kumeneko nacholidwapo maina awiri omweno ndi a Joshua Malango komanso a George Jefferson Kazipatike. Ndi zimene zikuona kuti sizinafikire bwino ku chipani cha Malawi Congress Party anayamba kuyankhulapo pa nkhani imeneyi, pamene akuluakulu amenewa amafuna zona kuti pakhale balance nkhani yokhuzana ndi namba ya aphungu a nyumba ya malamulo amenewa oti akhale mu komiti imeneyi. Tioneko zimene anayankhula Moses Kunkuyu kenako. And secondly, Honorable Speaker, would like through you to seek guidance from the Secretariat on what an independent would be in the course of composition of this committee, owing to the fact that we have independents that have clearly, openly identified themselves with political parties in this House. Do we still regard them as having an independent allegiance to in this committee? Thank you very much, Right Honorable Speaker. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula Moses Kunkuyu kuchoka pamenepo ndekuti dzina limene linasowa pa mndandanda umenewo kuchokera kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party ndekuti ndi Monica Changanamo, ndeti iwo nawonso anapanga dispute kuti ndi chifukwa chani kukupezeka zonena kuti kuli aphungu okwana awiri kuchokera kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party. Tionereko zimene anayankhula amenewa kenako tiwulirezenso nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsala bwinobwino. Thank you very much, Right Honorable Speaker. I remember attending the business committee, and the bottom line of this, we said we want to have a team that is well balanced. But now what is happening here, it clearly shows that this is not balanced. Because as Maza Central has said, all independents are affiliated to a party. Now, if they're sitting that side, it clearly means that they are affiliated to DPP. Those that are sitting on this side, they are affiliated to the parties that are this side. And therefore, I would like to request your office to balance up this. The business committee should meet and balance this issue. Otherwise, we are not being fair to the nation. The nation wants us to close this issue. And therefore, let's do that properly. I beg you
Honorable Speaker, sir. Thank you. But by identifying Honorable Mbengo from Cheo, that now gives us the picture clearly that we've gotten 7 members from that side. Look, Honorable Cheo Mbengo, Honorable Nkubi, that side, Honorable Nyamilandu, that side, the other 4, that side, 7 members, that side. Don't we have independence here? Don't we have independence here? Speaker, we have independence here. Chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula amonika changanamo posatira zimene Speaker of Parliament Samia Suleiman anayankhulapo pamene amene azona kuti maina amenewo ndi kuti anasankhidwa kuchoka ku chipani chimene aphungu amenewo amachokera komano kusapezeka kwa zina la amonika changanamo ndi chifukwa chonena kuti iwo mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party anali Minister of Defense ndi sakuyenera kukhalanso mu ndandanda wa phungu oti achite kafukufuku pamene choka pamenepo ndi kuti nkhani imene inavuta kwambiri ambali ya chipani cha Malawi Congress Party amona azona kuti ako chipani cha Democratic Progressive Party ayika aphungu ochuluka center yawo inali yokamba zokhuzana ndi aphungu a independent amene azona kuti aphungu amenewo ndi kuti anaoneseratu mbali kuti ali affiliated ku chipani cha Democratic Progressive Party ngati zile zimenezo akuyenera azona kuti aphungu amene asankhidwe a chipani cha DPP ayikepo a independent awiri komanso aphungu amene amaonesa kuti ali affiliated ku zipani zotsutsa boma ndi kuti ayikepo mmodzi ndi mene argument amapereka amozi kunkuyu makamaka potengeraso kuti iwo amaona zonena kuti nkhani imene ikhuzana ndi national interest ndi isakhale mbali imodzi ndi aphungu ochuluka kusiyana ndi mbali zina kuchoka pamenepo ndi kuti a Speaker of Parliament afuna kupanga close nkhani imeneyi kunena kuti ngati pali zokambirana zina ndi kuti achite kulembedwa kalata ndi kuti kumeneko kuseteko kumene akaonekere bwinobwino madandaulo amenewo komabe mbali ina ya chipani cha Malawi Congress Party aphungu enabe amaona kuti amayikoka nkhani imeneyi amene otondi Kevin Mpande amene ndi phungu wa MCP kuchokera ku Lilongwe Likuni constituency kuphatikiza pamenepo ndi kuti Sylvester Ayuba James amenenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa MCP affiliation imeneyo komano amachokera ku Nkhotakota Central constituency ndipo tengera ndi mmene anayankhula Sylvester Ayuba James tatente ngoonako zimene anayankhulazo zimene zikuona kuti zinakwisa Speaker of Parliament Samia Suleiman. Let us behave as honorable members. Do not make my job difficult. Do not make me go into something I do not want to go into. We need to respect one another in this house. Nkhotakota Central, you've been standing. Let me give you 1 minute. Thank you so much, Mr. Speaker. I think you are making your own job difficult because you are being an extremist, to be honest. Yes. Honorable member, what did you call me? An extremist. And can you elaborate what is that? A person who has very extreme ideological positions. I'm also giving you 105. Please leave the house. Point of order. I'll go out. Point of order. I'll go out very proudly. I'll go out very proudly. Sergeant Adams. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula Sylvester Ayuba James ndipo satira mawu amene wazikuona kuti Samia Suleiman sizinakumere kumapeto wake anangopanga order Sylvester Ayuba James kuti atuluke mpaliamenti imene kuphatikiza pamenepo Kevin Mpande kuti atuluke kugwisa ntchito standing order number 105 imeneyo ndi lamulo lomwe amagwisa ntchito ku parliament kumeneko poyendesera zokambirana mpaliamenti nawo posatira zimenezi zikuona kuti mbali ya chipani cha Malawi Congress Party nkhani imene yayendera ku parliament kosanayira ndire bwino angopangano chiganizo kuti apanga pull out ku commission of inquiry imeneyo kuti iwo sakutenga nawo gawo potengeraso ndi zimene anayankhula Simplex Chilabanda ameneto ndi leader of opposition kumene ku parliament iwo mukuyankhula kwawo akunaso kuti safuna kupanga compromise integrity ya process imeneyi kuphatikiza pamenepo iwo ngati chipani cha Malawi Congress Party anapangapo mainkwale maulendo angapo ndi aganiza zono kuti asapange nawo participate kuti inquiry imeneyi ikhale ya independent ndi imene akuyankhulira achipani cha Malawi Congress Party pamene Sylvester Ayuba James nayenso akupitiriza kuyankhula kunena zona kuti mu commission of inquiry imeneyi simene kuno anthu amene amaonesa kale kuti anapanga kale chiganizo makamaka pa nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege manager komanso anaoneseratu mbali yawo zimene amathandiza zona kuti Felix Njawala pajanda amene amakhalanso kupanga argue pa nkhani yokhuza ndi ma inquiries amene anachitira mbuyomo ndi achipani cha Malawi Congress Party. Of course Japi Mhango
wanathirapo mlomo pamene amafunsa makamaka zolinga zenizeni zokhuzana ndi kususa kumene kumachokera ku chipani cha Malawi Congress Party zomweno iwo akuonesa zonena kuti akufuna zonena kuti kukhale equal representation mu commission of inquiry imene kapena mwina akuchita mantha mwina ku chipani chimenechi akuchita mantha ngati mene afunsira a Samia Suleiman kwafunsa makosana amene akuti kapena mwina make mukunjenjemera mukupa china chake chifukwa tikaona anthu amene anali pa center argument imene ambiri ndionena kuti ndi amene anali ndi maudindo mu nthawi imeneyi pamene chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira aitu mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera kutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuona kuti chipani cha Malawi Congress Party apsa mtima kutulukato mu commission of inquiry imene mtsogoleri wa dziko apita Mutharika analamula mbuyomo kuti parliament ndi imene ichite commission of inquiry yatsopano ikhuza ndi ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June chaka cha 2024 imene inapha malemu asalosirima komanso anthu ena 80 ngati maganizo amene walipo mutafotokoza comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Online News ete njengoti nkhani zambiri zomwe zimachitika ndio zitakufikirani mosavuta.